salam, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Di dalam kitab Al-Hikam yang disusun oleh Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, seorang ulama besar yang meninggal dunia di Mesir. Beliau adalah salah seorang pengikut daripada Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Menulis kitab yang tajuknya Al-Hikam, yaitu jamak atau plural daripada hikmah. Dan hikmah ini mempunyai arti luas. Di antaranya adalah kandungan ilmu secara menyeluruh, atau diartikan pemahaman. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki, dan sesiapa yang diberi hikmah dia sudah mendapat kebaikan yang banyak. Di antara mereka yang diberi hikmah oleh Allah adalah Luqman Al-Hakim. Oleh sebab itu digelari Luqman Al-Hakim. Walaqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Kami memberi kepada Luqman al-hikmah untuk agar supaya Luqman bersyukur kepada Allah karena nikmat al-hikmah. Berterusan pemberian hikmah ini oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki daripada hamba-hambanya, termasuk daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada kalangan para aulia, dari kalangan para asfiya, diberikan oleh Allah hikmah untuk dapat dimanfaatkan hikmah tersebut oleh umat manusia yang lainnya dengan diberi kepada salah seorang daripada mereka. Di antaranya adalah Ibn Athaillah As-Sakandari. Kita sampai kepada hikmah yang ke-22. Katanya, ma min nafsin atau ma min nafasin tubdihi illa walahu qadarun fika yumdhihi. Ma min nafasin tubdihi illa walahu qadarun fika yumdhihi. Artinya, setiap nafas yang engkau hembuskan adalah sebahagian daripada takdirnya Allah untuk kamu, yang telah Dia, yakni Allah, tetapkan jua untuk kamu. Setiap nafas yang engkau hembuskan adalah sebahagian daripada takdirnya Allah untuk kamu, yang telah ditetapkan oleh Allah untuk kamu. Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari berbicara tentang segala sesuatu yang ada di alam ini, bukan hanya di bumi, tapi di seluruh alam atau alam semesta, termasuk nafas manusia, gerakan hati di dalam dada seseorang, suara yang terlintas, kesemua itu tidak terlepas daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala ke atas makhluknya. Allah berfirman dalam Al-Quran, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Segala sesuatu kami ciptakan dengan kadarnya. Baginda Rasulullah bersabda, kulla syai'in biqadarin hatta al-ajz wal kais. Segala sesuatu itu ada kadarnya, yakni didahului dengan qada dan qadarnya Allah, hatta al-ajz wal kais.
sehingga rasa lemah kepada seseorang, baik lemah tubuh badan, lemah ingatan, lemah kemampuan, atau al-kais, baik itu kekuatan, kecerdasan, keilmuan, kesemua itu tidak terlepas daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Ibn Athaillah mengambil daripada ayat tadi dan juga daripada hadis tadi, memberitahukan kepada kita bahawa setiap nafas yang kita bernafas, oksigen yang kita ambil dan kita hembuskan, itu tidak terlepas daripada qada dan qadarnya Allah untuk kita boleh bernafas atau tidak. Ibn Athaillah Sakandari mengambil daripada ayat dan hadis tersebut. Sayyiduna Al-Imam Hasan Al-Basri ada mengatakan, anfasuka thalathatun, nafas kamu itu ada 3 kategori. Nafas yang kamu sudah hembuskan, yang sudah kita bernafas, itu adalah perbuatan kamu yang sudah lepas, yang kamu akan diperhitungkan untuk apa kamu bernafas pada nafas-nafas yang lepas. Yang kedua, nafas kamu yang kamu sedang sekarang bernafas, pada apa kamu gunakan nafas kamu itu. Dan yang ketiga, nafas yang akan datang, kamu tidak tahu adakah masih boleh bernafas atau tidak. Mereka para arifin, orang-orang yang arif billah, yang muamalahnya dengan Allah sentiasa bermuamalah dengan Allah hatta pada nafasnya, yang setiap orang tidak pernah mengira berapa kali dalam satu hari atau dalam 1 jam atau dalam 1 minit atau 5 menit, berapa kali dia bernafas. Dan bagi mereka para arifin, nafas itu adalah satu amal perbuatan yang dimanfaatkan oleh mereka hatta pada setiap nafasnya. Dan dalam hal ini Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari berbicara tentang qada dan qadar Allah terhadap manusia hatta pada nafasnya, yakni nafas seseorang tidak terlepas daripada qada dan qadarnya Allah. Katanya setiap nafas yang kamu hembuskan ada ketentuan qada dan qadar yang sudah ditentukan oleh Allah pada kamu. Lalu apa hikmah di sebalik kita memahami dan mengetahui bahawa setiap yang kita lakukan, yang kita lalui, hatta nafas kita ini sudah ditentukan dalam qada dan qadarnya Allah? Bukankah kita ini merupakan makhluk yang sudah tak boleh bergerak, tak boleh memilih, tak boleh bebas karena sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala? Umpama orang yang berada di atas rel kereta api, yang semua penumpang itu akan mengikuti ke hala tuju, ke mana perjalanan rel itu ke destinasinya. Dia tak boleh untuk kona kanan dan kona kiri, sementara rel itu adalah jalannya lurus. Di sini ramai tergelincir, baik daripada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tergelincir dengan adanya persoalan besar atau buruk sangka pada Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang berlaku daripada hal-hal yang tidak diinginkan, dengan menuduh kepada Allah, kenapa ini berlaku kepada saya? Kenapa saya ditimpa musibah? Kenapa saya miskin? Kenapa saya susah? Kenapa saya tak ada jodoh? Kenapa jodoh saya begini? Kenapa saya tak ada zuriyah? Karena banyak soalan yang kita pertikai. Dan pertikaian itu lebih kepada menyalahkan Allah dengan keyakinan apa yang berlaku kepada dirinya Allah yang tentukan. Bila memahami dengan arti sebenar, maksud daripada segala yang berlaku itu ditentukan oleh Allah, justru ia akan semakin bertambah iman, bukan berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya orang Islam yang tergelincir dalam hal ini, bahkan ketergelinciran dalam memahami hakikat ini boleh membawa seorang kepada kekufuran dengan meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala
zalim kepada hambanya karena memberikan hal-hal yang tidak diinginkan oleh hamba tersebut. Golongan Jabariyah yang mengatakan kita ini umpama robot yang tak ada pilihan sama sekali, apapun yang kita buat itu adalah perbuatannya Allah Subhanahu wa taala. Hatta maksiat yang dilakukan adalah bahagian daripada perbuatannya Allah, karena segala sesuatu Allah yang takdirkan, termasuk maksiat yang saya buat ini juga adalah merupakan perbuatannya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kita memahami hakikat iman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita mengetahui terlebih dahulu apa itu qada, apa itu qadar. Qada adalah ilmunya Allah ke atas segala sesuatu yang akan berlaku. Adapun qadar adalah keizinan daripada Allah terhadap sesuatu itu untuk berlaku. Qada ilmunya Allah terhadap sesuatu akan berlaku. Qadar berlakunya sesuatu yang sudah diketahui oleh Allah tidak akan berlaku kecuali kalau Allah takdirkan. Jadi tiada sesuatu yang berlaku kecuali sudah diketahui oleh Allah, dan tiada sesuatu yang berlaku kecuali takdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun, bukan hanya perkara yang baik, termasuk perkara-perkara yang menyayat hati, termasuk perang, termasuk pembunuhan, termasuk musibah, termasuk COVID, termasuk macam-macam. Tidak ada apa yang berlaku tanpa keizinan daripada Allah, yang pastinya setiap apa yang berlaku itu ada hikmah yang Allah mahukan kepada kita untuk mengambil ibrah. Perumpamaan yang boleh mendekatkan pemahaman kepada kita supaya kita memahami hakikat iman kepada qada dan qadar. Kalau seorang guru mengajar di sekolah, dia tahu anak muridnya ini satu daripada mereka malas, tak pernah bawa buku ke kelas, tak pernah jawab soalan, tak pernah mendengar kalau ada syarahan di kelas, tidur dalam kelas. Falhasil semua hal-hal yang membawa dia gagal dilakukan dalam kelas. Tiba waktu exam, guru dah tahu ini budak pasti fail dalam exam. Ternyata budak itu pun juga fail. Adakah budak itu boleh salahkan guru saya yang menyebabkan saya gagal? Apa sebabnya? Sebab guru saya dah tahu kalau saya akan gagal. Of course tidak demikian. Kegagalan itu bersebab karena murid tadi malas, tidak belajar, tidak mutalaah. Bukan karena gurunya tahu murid itu gagal, tapi karena murid itu memilih untuk mengambil langkah-langkah dan sebab-sebab yang menggagalkan dirinya. Bukan karena pengetahuan guru kalau murid itu akan gagal. Sama juga Allah Subhanahu wa ta'ala kalau tahu fulan ini akan begini, berlaku begini, kena adab, wala iman, wala kufur, diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi pilihan untuk memilih iman atau kufur, taat atau maksiat, itu pilihan hamba itu sendiri. Bagaimana boleh jadi pilihan hamba itu sendiri? Allah beri akal, Allah hantarkan Nabi, Allah hantarkan Quran, Allah berikan hati nurani, Allah berikan bukti, segala-galanya diberikan, tapi dia memilih untuk kufur, lalu diazab oleh Allah. Ini saya kufur sebabnya Allah mengkufurkan saya. Saya diazab karena Allah yang menyebabkan saya sesat sehingga saya diazab. Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Allah memberi hidayah kepada siapa dikehendaki, Allah menyesatkan siapa dikehendaki. Maksudnya orang yang memilih untuk sesat, takdirnya dia akan sesat. Orang yang memilih hidayah, takdirnya dia akan diberi hidayah. Ini daripada memahami aspek iman kepada qada dan qadar ke atas apa yang berlaku. Dan
Di dalam memahami hakikat iman kepada qada dan qadar, ke atas apa yang berlaku kepada kita, justru akan memberikan kekuatan kepada kita berhadapan dengan segala rintangan di dalam hidup ini. Segala cabaran dalam hidup ini, manusia dalam hidup tidak terlepas daripada dugaan. Bagi orang yang memahami hakikat iman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala, dia bukan berpangku tangan duduk di rumah. Rezeki sudah dijamin, kalau memang rezeki saya datang tak akan kemana, duduk kat rumah. Syurga saya sudah dijamin atau neraka sudah dijamin, apapun amalan yang saya buat tak akan mempengaruhi nasib yang Allah dah tentukan untuk saya, baik atau tidak. Kalau saya berbuat baik pun, kalau nasib saya masuk neraka, buat apa saya beramal? Kalau saya ditentukan masuk syurga, amal saya pun tak akan membuatkan apa-apa, saya mengubah apa yang Allah tentukan pada nasib saya. Terkadang orang akan berpikir demikian. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala mengajarkan kepada hamba-hambanya tentang ketentuan-ketentuan yang Allah tentukan. Itu adalah ilmu ghaib yang hanya Allah tahu. Dan tiada manusia berhak untuk menghukum apa yang diketahui oleh Allah yang tidak diketahui oleh dirinya. Yang boleh dilakukan oleh manusia adalah apa yang patut dia lakukan berdasarkan dengan pengetahuannya. Apa yang manusia tahu tentang dirinya, dia kena mesti bekerja untuk mencari rezeki. Dia kena mesti beramal untuk meraih syurga. Dia kena berbuat taat untuk diberi pahala. Dia kena menghindar daripada maksiat untuk mengelak daripada hukum. Umpama layaknya orang jalan dekat traffic light atau di jalan raya, dia menghindari daripada hal-hal yang boleh dirinya kena saman. Sama juga dalam muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hanya ketika seseorang itu beramal atau mengambil langkah sebab, tidak meletakkan ketergantungan nasibnya itu kepada sebab. Kalau saya bekerja pasti dapat rezeki. Kalau saya berubat pasti saya sembuh. Di sini dia telah meletakkan keyakinannya pada sebab dan bukan pada ketentuan qada dan qadarnya Allah terhadap dirinya. Kalau segala sesuatu itu dicapai dengan sebab, maka tak ada guna iman kepada qada dan qadar. Bergantung saja kepada sebab. Akan tetapi karena segala sesuatu tidak terlepas daripada iman kepada qada dan qadar akan ketentuan yang Allah sudah tentukan, maka di sini kita meletakkan sebab adalah wasilah, namun hasil daripada sebab Allah yang menentukan kepada kita. Seseorang berusaha untuk mencari rezeki. Dia tahu kerjanya adalah wasilah. Tapi kalau tidak dapat rezeki yang dicarinya, dia beriman kepada qada dan qadarnya Allah. Saya sudah mengambil sebab, Allah yang tentukan nasibnya. Saya sudah berubat, sudah mengambil usaha, tapi tak kunjung tiba kesembuhan. Saya sudah mengambil sebab, yang menentukan nasib daripada sebab itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, barulah kita akan mencapai kesempurnaan iman kepada qada dan qadar dengan mengambil sebab tanpa meletakkan ketergantungan kepada sebab. Fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Ada kalanya kamu itu suka kepada sesuatu, namun apa yang kamu suka itu tidak membawa kebaikan pada kamu. Ada kalanya kamu tidak suka kepada sesuatu, namun yang kamu tidak suka pada sesuatu itu justru membawa kebaikan kepada kamu. Jadi, apa yang kita lakukan belum tentu itu memberi kebaikan kepada kita di mata Allah Subhanahu wa taala. Namun yang ditentukan oleh Allah, walaupun kita tidak menyukainya, itu adalah kebaikan bagi kita, karena yang maha mengetahui nasib kita adalah Allah Subhanahu wa taala, baik di masa kini atau di masa akan datang. Dan dalam hal ini kadang-kadang orang bertanya kan, jodoh itu sudah ditakdirkan atau bukan? Nah, mungkin yang terlambat datang jodohnya atau tak menjadi
dia akan menyoal jodoh ini takdir atau nasib. Yani apa bezanya takdir atau nasib? Tidak ada daripada keduanya yang akan terkeluar daripada hakikat iman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Ada orang yang berusaha untuk berkahwin tapi tak kunjung tiba jodoh, baik laki-laki atau perempuan, dan nak jadi sikit tak jadi. Adakah bermakna dalam hal ini dia tiada nasib untuk berkahwin? Dia bukan begitu maknanya. Tidak difahami seperti itu. Yang boleh diambil oleh manusia dalam hal ini adalah tidak berhenti untuk berusaha. Namun yang menentukan penghujungnya jadi atau tidak adalah dalam ilmunya Allah Subhanahu wa taala, yang kita sebagai hamba tidak ada otoriti untuk mengetahui apa yang sudah secara independen diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ilmunya. Jadi bila sampai kepada satu peringkat sudut yang kita tidak dapat untuk mengetahui apa yang sudah kita lakukan itu natijahnya apa, di situ kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, daripada hal ini kita dapat memahami atau dalam iman qada dan qadarnya Allah dan mengambil sebab dan resiko daripada hasil sebab itu yang menentukan adalah Allah. Orang tak akan takut dalam hidup di atas muka bumi ini apapun cabarannya, apapun rintangannya, dan dia tidak teragak-agak untuk mengambil langkah kalau sudah dilihat ini sebabnya sudah jelas, dan baki adalah tawakal kepada Allah. Apapun rintangannya dia akan maju, karena apa yang ditentukan oleh Allah pasti akan berlaku kepadanya, baik itu ketentuan yang diinginkan atau sebaliknya. Kalau Sayyidina Khalid ibn al-Walid, sebelum saya tutup, Khalid ibn al-Walid dia menghadiri peperangan, banyak kali hadir peperangan dan ingin mendapatkan syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi setiap kali peperangan demi peperangan yang dihadirinya, dia tak pernah gugur dalam peperangan itu, selalu dia selamat dan berjaya. Sehingga sampai ke penghujung hidupnya, beliau sakit di atas pembaringannya dan ajal tiba kepada beliau saat beliau berada di atas katil di rumahnya. Katanya, saya ini ingin mendapatkan syahadah selama perjuangan yang dihadiri olehnya, yakni berjuang dengan gigihnya, ingin mendapatkan syahid. Yang Allah tentukan dia meninggal di rumahnya. Apa hikmah di sebalik? Adakah tidak dipenuhi keinginan Khalid ibn al-Walid? Katanya ulama ada mengatakan bahawa Khalid ibn al-Walid ini digelari oleh Nabi dengan gelaran Saifullah, pedangnya Allah. Kalau dia gugur dalam peperangan, orang akan kata pedang Allah pun gugur dalam peperangan. Macam tak elok pedang Allah gugur dalam perang, dibunuh oleh orang-orang kafir, walaupun itu syahadah bagi orang yang dibunuh. Tapi gelaran itu ingin menunjukkan bagaimana kedudukan Khalid ibn al-Walid. Dengan gelaran yang Nabi berikan sebagai pedangnya Allah, tiada sesiapa yang boleh mengalahkan Khalid ibn al-Walid hatta sampai kepada penghujung hidupnya. Ini yang pertama. Dan yang kedua adalah Khalid ibn al-Walid, walaupun meninggal dunia di atas katilnya, keinginannya untuk mendapatkan syahid diberikan oleh Allah, karena Nabi bersabda, kebanyakan daripada umat aku ini meraih kedudukan syahid walaupun mereka meninggal di atas katil pembaringannya, karena keinginannya untuk mendapatkan asy-syahadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Keinginan Khalid ibn al-Walid tidak tercapai. Allah berkehendak yang lain. Dalam hadits qudsi, Allah berfirman kepada Daud alaihi salam, "Ya Daud, engkau berkeinginan, aku pun berkeinginan. Kalau engkau serahkan keinginanmu kepada keinginanku, aku penuhi keinginanmu. Tapi kalau engkau berpaling daripada keinginanku kepada keinginanmu, tidak akan berlaku kecuali apa yang aku inginkan." Hadza mengenai daripada iman kepada qada dan qadarnya Allah, untuk kita membaca keseharian dalam hidup kita ini apa yang berlaku, tidak terlepas daripada iman kepada qada dan qadar, yang kalau difahami dengan benar akan semakin indah iman kepada Allah melalui qada dan qadar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.